Allô Québec! Aujourd'hui, on s'en va marcher les 32 km du parc linéaire de la rivière Saint-Charles. C'est un parc unique qui permet de découvrir plusieurs habitats naturels et points de vue à travers la ville. Donc on va partir de la source de la rivière, le lac Saint-Charles, puis on va se rendre jusqu'à son embouchure dans le Vieux-Port de Québec. Il est 8h35. On part! Ça fait maintenant plus ou moins 3 heures qu'on marche. On a environ 13 km de fait, puis on se trouve à proximité des chutes Kabir-Kouba à Wendake, d'un canyon, puis de fossiles qui peuvent dater jusqu'à plus de 455 millions d'années. Il y a vraiment une tonne de choses à découvrir tout au long du sentier. C'est la fin des 32 km dans le secteur de l'embouchure. Ça représente environ 8 heures de marche du lac Saint-Charles jusqu'au Vieux-Port. C'est une belle façon de redécouvrir sa ville. Sachez aussi que le parc est composé de 13 secteurs, c'est donc possible de diviser la marche en blocs. À bientôt Québec!